Высокий уровень безработицы в селах – одна из главных причин массовых краж на железной дороге. Чаще всего злоумышленников интересуют металлические детали колеи, которые можно сдать на металлолом. Начальник транспортной милиции на Одесской железной дороге Сергей Карташов подчеркнул, со временем к преступной деятельности оказались причастные женщины с детьми. В связи с безработицей, которая панує в селах, по яких проходит залізниця, крадіжки металевих деталей з шляхів сполучення стали просто епідемією. Чергові частини підрозділів управління майже щоденно регіструють злочини даної категорії. Як правило, скоюють безробітні, раніше судімі чоловіки, інколи інваліди, неповнолітні. Нещоденно наші співробітники на перегони станції Гузівка, станції Лісянки Одеської залізниці затримали 28-річну дівчину, яка з діючої залізничної колії декілька разів демонтувала 380 костылів та 98 підкладок. Подобные преступления несут прямую угрозу безопасности пассажиров поездов, однако это не единственная беда железной дороги. Отдельным пунктом стал высокий уровень травматизма пешеходов при переходе путей, особенно детей. Сегодня стоит острый вопрос детского травмирования железнодорожного. Как правило, это все случаи несчастные заканчиваются гибелью для детей. Железнодорожные травмирования, они в основе своей все смертельные. Вот, поэтому проводятся рейды. Проводится разъяснительная работа в школах, интернатах,